meg glad ved det sammenhold der er i, nå, i det nordiske landet. Sigl odd fjammur mjörskan jú ertu að kýp og tindarni sigl og tröð. Tjú stefnir við veldi að hæminn njút við höfum og fjallaröð. Farðu í augunum minn? Jó. Hefur slikitt upp í nokkuð þeirra á herrin í bænum þar? Sia så. Det är säkert att det ger rätt sen snabbast kvot i sin kropp. Regnar av bókasavnum og það lekur mellum teori og praxis. Það regnar að í efstu strontinni er samtalan grör og dær. Það regnar að te og me og okkar að röndir að lífa. Erstu tann þetta gjörð? Eða nokta þú? Ég jótti hessa gjörð. Og ætti nokti. Ætta sonumin lufsins rætta ló. Í öllum förum ægir sögn ætta vel. Fast I see you move a scooter is a flow. Mama come and miss a nail since you hashed the cold. Father, you know. Young to marry, Jesus. Why to marry?
Tacuara y soy de Pátzcuaro y Huentarasco siempre seré. Por Angangueo, por Cuataseo y todo. Han ikke dyrer bare som vi tæver. Vi tager ikke klar, at vi skal om vi om knøyve. Ja, misser vi den, så vi fortjent. Please welcome the 42nd President of the United States, William Jefferson Clinton. Thank you, Torin. The rich countries of the world could be creating more jobs more quickly than have been created since we all mobilized for World War II if we made a serious commitment to a clean, independent energy future.